dhormo hoda, muiyo hi dhormo hoda hoye. Mui hono lega porayo nw parong. Iyen olode jei bone bile bak nai, sekhane siyel raja hobar okto oi. Jahok, ekkan ugure hoda onurot thebo toma idu. Pottano durot. Ami oi je jadi jei ebong oi dojjo sohokare jekkon paro ekka suni thana dorkar. Tumi hobor po, durinya tumi 10 dilo bade 12ta song, bhante une 12ta bajile benne siyong no hanar, dibicche siyong. Te haje tarattun ha poribo se agedi sej guribek. Iyen monot raga poribo. Dhormo hoda do jekke pai hono suni no pai. Gari ugure, bodo ugure, doganot, bajarot hono bere bere hono dhormo hoda hoi no pare. Dhormo hodar ekkan gyan, iye, gombhirjo ekkan jinis age. Dhormo hoda hon dokke jibe desona guribo te aram guri bobo, toledi at jur guri dayokkune sunibek. Ama idu hudu, iye goronde hudu, oi attani dire no serebo. Ebong ki bana muodi honne tena saccha bajana hutude joyo mongolani bhante bo sutro sej obo, bana ekka guri mada loi ekke sadhu sadhu hintu attani je dire no sere. E se enne sroddha amar. Te ama dokke manuj orohot noi, honna oi. Te hone hidikke guri suniye. Iyen hintu, iyen hono mon gora hoda noi. Onyo ekkan hoda bane bane hoi paribonge, Buddho hoda 1 inchi bane bane hoda noi. Hintu onekei bane bane hoda hon. Te mui se babotte hobar no sangor. Haje mui ekkene ekatto songga, ekatto kaya dhormo desona gorongor, tumi do nanatto songga, nanatto srobon kayai sunor, haro jonor horo laibo, haro jonor tide laibo, haro jonor mide laibo. Oito ekkan hoda hole hobakke bhante boi more uddeccho guri hor. Mui na sedokke de more hotte obode. Iyen bektigoto bhabe mani nejana ani do dol no obo. Iyen olode Buddhoi soman guri bekkunore soman soge seye, soman soge bekkuno idu grohonjoggo pai, oi para guri Buddhoi desona gocche, haje iye se onukorone amattun se enne guri huo porer. Jahok, upasok upasika mondoli, dhormo hoda hi? Dhormo hoda olode muloto mitte dristi porihar gorana ar sommok dristi akre dhorana. Sottoan sotto, mittean mitte. Dud ar pani je enne sini loi pare, se babotte sottoan dhuri thana, mittean porihar gorana. Amar somajot onek kisu agon. Ami ekbare prathomik porjaye ami hi guri diye, balle sikkeyo pass no guri ami ar matric porikke dibar sei. Hoide nirbano hoda, asole ami hi oi, Buddho bondona hoite siyaniyo ami haja oporipokko agi. Oporipokko ye huttun no thebong. Bhante une goron ek dagi. Jemon hoda agede hondokke, bhikkhu bondona gotte hondokke, "Okāsa vandāmi bhante, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante." Songho ole bile songho bondona. Kintu ikke dijon tinjon ole aro sobdo bajer ne gono bile, gono. Siyen ecche helle nile te, boroj poroj tara nile de. Mui hono boiyot no pang, e bana tara boiyot no pai, ekko jagat pange. Dijon ole, tinjon ole, "Okāsa vandāmi gono." Bej berang Arunachal jeinei se ejje, siyeni nala kothin sibodan gelong, mane kothin sibodanot, helle kothin sibodan obode, ben bunona sinne jeye ni. Ikko buro bhante loi boi age, dijon mile ecchon. Buddho bondona guri guri amare gotton diye hi hi hon honu janon de. Moddo boyesi ikko manuj, sibe hotte, "Eh, siyen no janon, ho mo loge loge." Siye dette bile, siye dette te ai de. "Okāsa vandāmi bhikkhu gono, dvārattayena khamatu bhikkhu gono." Ta iyeno noi, iyan noi siyen. Hi gono? Te mui hotte ebar se gono do dijonore yo hoi pare, tinjonore yo hoi pare. Sedok guri no hone okkore songkhebo hole gom obode. "Okāsa vandāmi bhante tinjon, dvārattayena kataṃ sabbaṃ tinjon." Aro ekka dol no olun. Siyen do se dotte guri tara. Te manuchchune se ajjoni mitte dristi. Te je ponchomoha guru kormo agede hobo, jiye hubonno hubonno obisi norogot jai bile. Matri hotta, pitri hotta, orohot hotta, Buddho roktopat, songho bed. Ami bekkani guri, ami hudu jebong parabo, he? Tripitokor iggo iggo sobdo hintu siye, iggo Buddho dokke oyede. Tripitokko bikriti gorana mane hi oi siyen? Buddho hotta goranar samil, Buddho roktopat goranar samil. Buddho hi? Je ecche hoite 2500 bojor age, seran atteng bola toma dokke ama dokke ekko Buddho elo. Sibe hoide Rupo Kaya Buddho, je pele jiye tar 84,000 dhormo skondhot Tripitok sombar. Ei se Tripitokko je motamoti boiyo Tripitokot age ekkan, nije mon gora guri bane bane aro ekkan hoda hole Tripitokko bikriti gorana mane sekke hi oi, nijei Buddho roktopat gore para oide. Te tara jiyen guribek, aro se loge somajjeyo nejadon. Seba hoite ar. Te uju uju boiyot jiyen age, seba hoite hole doi, aro rong dibar hono dorkar nei. Tripitogot age ekkan, tara hodon aro ek dokke guri sajenei. Rong dinei, rong dinei ekka dol de ai. Karon ama idu onek jagat buje de, jemon ubon honne bo, songsaro batta dukkhato munchitto nibbanang sacchikoronattaya bili, o bapre, Ponchosil prarthona goronne. Hono patto pustogot hi Tripitogot age, umuk, umuk jagat bile, Buddho somoyot bile, umuk manuccho bile, nisthar sate bile Ponchosil palan gurinei moranar sate sate nirbanot jiyegoi, oi de bujo siyen, noi do siyen. Ponchosil palenei huddur jei pare, nirbanot jei pare, hoito hiju hiju Brahmalok jei pare. Ponchosil do kamo sebono urdhe noi. Orohot obo je jene je do iye nirbanot jibatte orohot obo re, kamo asob, bhobo asob, obidya asob, mitte dristi asob. Siyen ole bujo, Ponchosil bujo siyeni hoi jai di. Ponchosil hi oi? Sorgot ba hi oi, Brahmalok jan de ai. Hintu jiyen noi siyen. Je manuccho bor ma ibo 11 dan gurinei mujuriyot 1000 dan pidung, ma Lokki ma dile hodok dibo edok. Sedokke noi ni hodagan. Ei olode hoda.